Juju dangu Aniruddha Changma da. Juju. Tottun ami gelle December majot TTAADC Council oi odhibeshonot je Changma customary law, amar je Changma customary law bo bill-o pass oye, yen bege udij pei. Ei tore ami bege hobor pei tui Changma somajor belai gelle balok bojor dhuri tui niyalji guri ham guri ejor ba guri ecchuj. Te ikkini tui Changma Samajik Rajyo Porishodor sikke habideng ijebe je hodokkani social media-t ei Changma customary law ugure controversial hiju nanan jone nanan hoda hobulo gotton. To ami se belai tottun hiju hoda parjar guribar sei call recording-or maddhome ba phone guribar, phone gurinei. To bego pujuran obode bego akol jiyan pujur guribar sei da tottun social media-t ek dagi TTAADC jomade Changma customary bo unsocial, uncustom, unconstitutional hoye ba hodon. Tui ikku Education Secretary Rajyo Porishodor ba sikke habideng ijebe iyanor belai hi hobar sajda, tui ekkana hobe ni amare? Te siyen social media-t jen nahi tulo para gora or ba tolbij gotton, se moddhe mui begottun bej homme olode jibe nahi dulo mulo bej gorer, ba te live-ot eineyo Changmagunore ekkore dor mane borei di. Sibe ek number olode Pagra Boiddo. Pagra Boiddo hole Bharodot bekkune tare sinon. Di number olode te olode te bad dinei jedok jone agon sigun olakke social worker ba somaj baledi ham guri. Karon social worker une je somaj baledi ham guri gura sennoi tara jibon no bajan. Se Pagra Boiddo olode te se social work guri gurai tar se NGO no pet torai di, te olode bepari ba businessman. Te senotte ta hodani ettoman tumi ekka guri da to hodano ugure ekkan jabe dung. Se Pagra Boiddo je tui nang dor, jigun viewers agon, tui hi clearly open guri hoi paribi ni tui, se Pagra Boiddo honna? Pagra Boiddo bekkune sinon, Delhi idu thai. Accha. Delhi idu thai. Tare te iye begottun bej bujon obo, ain, law, bek ta pedot, Bharottanor songbidhano bek hiju te buji mone gore te. Ek number. Dui otto olode, judi customary law bo unconstitutional, unsocial, ar uncustom judi oide oi, custom judi no oide oi, TTAADC House-e yo pass no dibo. Accha. Ek number. Di number hoda otto olode sibe TTAADC do pass di. Te Tribal Welfare Department-e aro sibe tolbij guribo. Te se poredi Tripura government-or law department-e check guri gurai te governor-o sot soi obo. Mattor te hotte, "Ei bul oye, omuk, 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 omuk," nanan hissu bul holo, aro te se customary law-bor biruddhe te court-ot, Supreme Court-ot, High Court-ot te jebo guri humki der. Te unconstitutional ba unsocial mui senot bo no degongotte. Accha, jai hok da, arekkan pujor guribar ser ami tottun. Hoyek dagi oi je live-ot ene oi dega jai social media-t, jen Delhi do je Suhas Chakma babu age, te Changma Customary Law Amendment siyan seni TTAADC authority ru sidi likke te Changma Customary Law pass no batte gurinei sidikke guri ami sunnei ba hobor age. To tottun janibar sebonge ami Changma Customary Law bo gecchik gurinei pass or na nw or, pass guri di obo na nw obo TTAADC ok ba state government oidu. Iyanor bela ekkana tottun bangi suri janibar ser ami. Ami jiyen jittur porjonto hobor pei, Rajyo Porisodo iye patturu turu janeye TTAADC sorkarore tara pass guri don. Te ikkunu amiyo social media-t ami mane delong. Jai hok, sibe, de. Jai hok, te hotte mui sidi lekkong, iyeni, iyeni amendment gorana goroj age, honna honna legodon ami hobor no pebong. Ami special bhabe hobonge, jibe nahi dhumki der, jibe nahi humki der, jibe nahi sibe customary law bo judi pass no oide oi, sibeyoi dayi thebo, siguneyoi dayi thebak. Accha, jai hok, arekkan pujor guribonge da. Ei customary law, constitution of law moddhe farokkan hubot? Tui sa, Constitution of India, Bharotor Songbidhan, bek general public, all India public-unottun, munichurunotte olode Constitution of India o. Ami sibe loi ami mani soli pei ami Bharotiyo ijebe. Te se porediyo Bharotor Songbidhanot Sixth Schedule ar Fifth Schedule, dibe schedule agon. Te Fifth Schedule-or hoda no jem, mui Sixth Schedule-or hoda em, North East-ot doccho amar Sixth Schedule agon. Se Sixth Schedule-or olode jigun jonojati ba tribal, tarare swasason guribatte extra power di ui. Ami judi sedi oi, jekkene British rule elo India-t. Sekkene yo North East-ot excluded area guri elo de. Te ei je amar North East-or je tribal-unor je right-ani, ar je ami judi jen amar Chakma occupied kingdom area, CHT, sekkene yo CHT Manual Act elo. Mane olode je common, je general public-unottun ami ekkena jonojati, ami tribal. Senotte amar ridi sudom ekkena alada babotte. Senotte amare constitution-e amare extra right dede. Senore olode Sixth Schedule. Senotte siyot Article number 14, Article number 15, Constitution of India-r violation-o hoda iyot hono hissu mane duj maramari obar hoda noi de ai de. Te accha. Jiyen buje der. Karon amar jiyen ridi age, amar jiyen sudom age, amar jiyen hajjek age, se belloi ami dole dale jate somajot soli pari para. Se mane te jiyen High Court or Supreme Court oi, ei je ami High Court-ot, Supreme Court-ot, ei je court-ot mane ami lakh lakh tenga, hajare hajare tenga no urinei uri, ami ekkore sohoj bhabe jate ami jonojatigun baji pari para, senore hoyede olode swasason, de? Autonomy power, Sixth Schedule, te Sixth Schedule bomojim senotte ai de. Te senotte right di oi. British tenure-ot elo, Bharodor Songbidhanot sen age. Accha. Thik age da, patturu turu. Tottun aro ekkan janibar sebong. Tui social media-t common customary law hoda hode siyot, siyan hoine hoi tui ajole Changma somajor ma bon bap bhei un hoide hi hobar siyot, hi ingit dibar siyot tui, hi thari hoi tui? Jiyen olode Constitution of India-t jiyen ami first gazette notification bar oye, sot judi ami judi sei di oi, Changmagun pacchen state-ot ami ST ba jonojati. Assam, Mizoram, Meghalaya, Tripura, West Bengal, o. Te jonojati khetre olode main olode tribal-ot jiyen olode swasason ba sen olode customary system, o. Te jehetu ami je ikko jat, ikko jador je ridi sudo mane ek ona nichoi ek dok goroj age. Te Mizoramor je Chakma Autonomous District Council age. Te jehetu siyot Sixth Schedule, senotte tara Chakma customary law in Mizoram tara baneyon de. Te ami Tripurat je customary law bo ami submit gocche Chakma customary law nangan di babodor. Te siyot ar iyot moddhe bej bhag mane mil age, hiju ta bemil age. Hijuta de, bej hissu noi. To siyen sthan kal patro bhede onekkani ekkana mil bemil thei pare, clause A, clause B, clause C oi pare. Karon Changmagun ami nanan goja gutti bhede amar ridi sudom hacchekkani ekkana babodo judo oi, different oi, hona noi? Te senotte amar clause A, clause B, clause C guri somibo, bek goja guttigunor ridi sudom jinis hacchek age, ami sini bekkani thubeni tumi ikko common customary law de. Bharodor Changmagunor khetre. Ar judi ami pari di oi dejchulor amar Changma raja age, siduyo je Changmagun agon, sigunnoyo ami ek babodor oi palle gom. Taralloi judi ami ek babodor judi oi no pari di oi, hintu Bharodot jigun age sigun amar ona goroj ageyoi age, senotte amar common customary law hoda hoyong. Ar sen Chakma Autonomous District Council oyo hoda oye. Ar je amar gelle barot je international conference oye, sodo amar sen tulo bara utti, ami senor step lobonge ai de. Accha. Jai hok, patturu turu. Datottun arekkan pujor tebode olode sikke habiding ijebe. Changma somajcho, sikkito somaj, gabucche somaj hoidu, hi hobar sebe tui, hi message dibar saj tui? Mui jen hom, ei je social media-t je nittage je 50% ama milegun ba ma bonun tarare mane dor laga or, ek number. Di number olode ibe mane sikkito somajo siyot grohonjoggo mane noi hodon. Te mui jen homme, judi settoman unconstitutional, unsocial, uncustom ole TTAADC-e pass no dibo, Tribal Welfare Department-e pass no dibo, a Law Department-eyo ek olode pass no dibo. De, te mui homme Tripura Changmagune se Pagara Boiddor hoda ettoman important no do, gurutto no do. Karon ama Tripura Changmagun sittur porjonto susikkito agi, doctor agi, engineer agi, TCS officer agi, direct IAS officer agi. Ami judi hissu judi hamakkai judi thei thai di oi, hono hissu, senore ami thik guri paribong, amendment guri paribong. Te mui ladigol, mui 21 bojor dhuri somaj baledir ham gorongor. Mui sob somoi mile morodor equal right-or ba motamoti soman right-or hoda mui hodung sang, mui se poidene hong. Te pitritantrik somajot jittur porjonto milegunore right de jai, bekkune ekmot oine se pokke mui ma bonunnor pokke mui them. Ar mui homme olode sikkito somajjore nittage mui homme olode Arunachalo hittedi so, se Pagara Boiddo, se bebsayibo Arunachalor Changmagunor future, bobissot ekkore tarare dongso guri der. Tara siyot APCSU hele dibak, CCRK-ore bak, te hi bak no gore? Ei je Tripura Changmagun jate bak no oi, se hittedi ami ek thebong, ar ama customary law bo judi pass oide oi, se Pagara Boiddo berma puri hei no paribo. Tripura Changmagunore ami ekjoda thebong, unity jate ami thei no pari para, senotte te ama siyot ekkan rumor te sore der, rumor, gujob de, mane der. Clause-un omuk, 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 omuk. Te siyot jen ami submit gocchi de. Te se moddhe ei je mane tare padi don holo, te mane collect gocche holo, omuk somuk gocchon. Ami janye guri rejjo porisodo submit gocchi, se moddhe tara review gotton, edit gotton. Tare hubo padi don ami hobor ami no per. Te pass oyot ami se moddhe mai murubbigune edit gora or, TTAADC-tun pade podayo, Tripura government-eyo aro senore review guribo. Ami sikkito somaje ami tattuno se Pagara Boiddottuno judi hamakkai judi tar judi te Changma jat judi baredi te judi oide oi, rejjo porisodot songmomi okke te, te tar je point-un tar judi su poramorso judi thaide oi, te amare dokke. Sanye guri amar moddhe hocche baje no dok, Arunachalor Changmagun janye guri dongso gocche, dongsor podedi te nejar, se pode jate Tripura Changmagun no nejai para, se hojoligan mui ragem se Pagra Boiddo idu. Ar se somaj baledi nang dinei beparibo idu. Patturu turu da. Te tottun arekkan pujor tebo olode, je customary law bo age, je bill lo age, siyot hoyekkani jagat mane ek dagiye hodon, mane hobulo gotton, Changma ma bonunore dominate gora or ei customary bill lo maddhome. Te tui ekkana tekkaba gurine siyan ekka tui brief gurine tui ekkana buji di paribi ni, mane gecche gurine hi ama Changma somajor ma bonunore hi, Tripura Changma ma bonunore hi dominate gora or gecche guri nahi? Tui sa, Bharat borshogan de, pitritantrik de, pitritantrik sason mane bebosta porichalito oi. Agedi onek kiju morottune milegunore dominate gottak. Hintu ama somajje se bare no elo, hintu somajor loge loge poriborton oini. Customary law-bot je right-ani di oye ba or de, mui homme jugo upojogi jothesto dol. Ar je property right-an, jekkene bar obo tumi seyo, jen in heritage ba amar je Constitution of India, Bharodot je law bo age, senore ami follow gocchi. Ar Tripurat je TLR je act-o age, se act-or tribal-or khetre janye guri applicable oi. Senore ami follow gurine guri se right-ani ami dir de. Karon seno bare ami jei no paribong noi. Te je janye guri hodo sir, ajole se sanye guri amar age de. Tare hekken guri duon do ami hobor no pei, te huttun te sibe collect gocche ai de. Te mui mone gorong ma bonunor agedi jettoman puroni halot jettoman right no pedak sittun jothesto dol age. Aro judi hissuyo judi, karon ei je general custom system do, Santi Bikash-eyo sen no lege, Aniruddho-yo no lege, te senore Niranjan-eyo noi. Iyen olode jini mane soli ejer, sini just compile gora oyede ai de. Te senoi olode custom, senoi olode tradition, senoi olode rules, senoi olode law. Te senor moddhe hiju jodi somajor loge loge sini hiju paltai noi. Te sini amendment gora obo sen. Te hotte amendment oi mane sombhob noi. Sen heno hitte noi, sombhob noi. Bharodor songbidhano amendment iyor ora noi ho tui sa. Te ikkunu Sixth Schedule-or mane aro more power mane iye dedon. 125th aro Sixth Schedule-or amendment guri anodon. Te hitte noi sen obo senotte. Senotte mui sikkito somajjore ar ma bonunore mui homme olode se Pagara Boiddo somare jigun aro rumor soradon, siguno hodadi han no dinei tomar judi suporamorso judi thaide oi, ama rejjo habidengoro idu ba mui sikke habideng ago, more tumi phone-edi toma suporamorsoni di paro. Ebo song ADC sodo idi dor, te tara padanar poredi state government-o sodoyo aja gorong idit obo. Karon review or noi. Sen homme ai de. Accha, begottun arekkan, jiyan mui important mone gorong, da tottun, je educated gabucche somajcho age, Changma gabucche gaburi lok agon, jigun highly educated agon. To taratte ei jiyot nahi mane tara hiju bul degon ba iyot tena pogora age ba ei iyeni ekka bel guribar goroj bili mone goron tara. Te tara do se hodani hoi no patton direct, mumi oinei. Jemon sikke habideng loge ok, rejjo harbari loge ok. To tui sikke habideng ijebe ei rejjo porisodo idu idikken ekkan subebosta ba sujaijokkol guri dibar ju theboni, jate tarar motamot, tarar opinion share guri paron para, bili iyanot iyan onagan usit noi ba iyan ekka bel gole gom obo, sidikken hissu step neja obo ni no obo, jotokkon song mane bill-o pass no or, puro finalize no or loi, sidikke gurinei sujukko thebo ni no thebo, tui hi hobar sebe? Senot hoidene jen homme olode Rejjo Porisode already te print guri gora customary law bo te bak guri di de. Ami sen luge no thoi, ek number. Te se customary law bot judi hissu judi thai di oi tumi sot poramorso do ami hor do de. Te sottun balokkani edit gora oye or ba sen government-oi amar law expert age noi, udo judi de. Amar loge legal expert-o age, ami time to time. Ami jeinei jei, ami se government-oi pursue gorir ikko dol customary law. Ami obo, hiju judi tena pogora yo thai di oi, Bharodor Songbidan janye guri noi, amendment gora oi, aro sen amendment gora obo. Ettoman tumi tomar sot poramorso, tumi jet age, anytime tumi jane paro, ami hono jone judi se dhoronor judi mane thanne oi, bishesh guri sikkito somajjore, ami je ADC tun judi state government-o soto ele, ami hono jono judi willingly judi icche judi thai di oi, ami tarare ai de, ami se sujukko je dibo. Ar tara judi sot judi, karon government-o sot je edit odego department-o sot hoito tara sot jei hoito no paribak, jehetu ami Rejjo Porisod ami authorize agi, mui judi aja gorong, mui judi sujug pange oi, sujug pange oi, tara sini duji dim mui, ar siyen ekkan dol ekkan customary law obo, mui ajagan mui ragange ai de. Accha. O tali patturu turu da tore tor valuable monga oktogan Changmaro channel-ore denai. To jidukkun viewers ago ei call recording-anot, jidukkun somar boitto ba suni ago, bekkunore Changmaro channel-o toppettun otali umum hojpana, juju. Juju mo pokkottun ar ama Rejjo Porisodo pokkottun. Te dol ami bekkunore siji nuo bojor, siji nuo bojorot amar ei customary law bo jate amar pass oi, ei ajagan bekkuno idu ragellung. Otali patturu turu, juju. Patturu turu, juju.